E vwala, kot nou zwenn dan topik konversasyon pour sa Mardi bomaten, parey mon'n dir, dan Mardi, i reste en size lasante. E ozordi bomaten, size ase enteresan, e nou byensir nou al en pti pe dan prive, kot nou pou koz lo en size ki mon konnen zot kontan, me selman nou pa konnen si kekfwa i egziste osi, si nou ti a konnen kwa ki pase dan sa bann keksoz. Alor, ozordi nou zwenn de reprezantan kot Victoria Aesthetics, e parey mon ti'n dir pli boner, nou koz lo cosmetic surgery, en pti pe bann servis ki zot ofer pour ou konnen kwa ki zot ofer, si i enteres ou, kapab sot en pti kou laba kot zot pour gete, si ou aranz en pti pe, fer keksoz, fer li byen shine. Sirtou nou bann madanm, nou kontan fer sa bann keksoz, nou. Alor, ozordi bomaten, nou zwenn avek son General Manager, Lucas Panayi. Bonzour. Bonzour. Konman ou ete? Bon, byen, mersi, ou menm? Byen leve, byen dormi? En pti pe. En pti pe, konmsi ou a dir pa ti anvi leve la bomaten? Mon krwar ti demann dormi en pti pe plis ozordi. Mwan, yer bomaten, anefe. Konmsi ler mon tann sa la, mon dir, mon pe leve la, konmsi pa ne de yer bomaten. Ou ankor fek dormi, 2 segonn fini bezwen leve. Wi, wi, konmsi ou a dir, konmsi zis pez ou lizye, zis pez sa la, mon dir, aret, aret sonnen, konmsi pa leve, konmsi. E Lucas, ozordi bomaten, i ganny akonpannyen par en aesthetics therapist, e sa se Clio Course. Bonzour. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Byen dormi, byen leve osi? Ase oke. Ase oke. Ou pa'n ganny difikilte pour leve ou? Pa tro. Konman sa la, min sonnen, ou'n leve menm ou? Leve. Me selman ou en dimoun granmaten oubyen la ou mize leve en pti pe pli granmaten? Mon annan en nouvo pti baba, so, by choice. Ou annan alarm orizinal, sa vedir. Orizinal, wi. Pa bezwen sa bann zafer. Natural. It's natural. E zisteman, ozordi, zot la, akoz, byensir, mon'n envit zot pour vin en pti kou, pour nou konnen what's going on, kwa ki pase par deryer laba kot laport Victoria Aesthetics. Byensir, zot in zwenn mwan. Mersi bokou pour reponn lapel. Annou dabor, annou koz sa non li menm, Victoria Aesthetics. Akoz sa non? Well, aktyelman, sa non in ganny donnen akoz ti annan actually en distinction avek Victoria Clinic ki baze osi Anse Etoile. E vi ki nou ti war bokou lentere dan aesthetic, of course, sa non ti vin par Victoria Aesthetics. E la in distinct son lekor separeman avek Victoria Clinic. E la nou focus bokou lo bann keksoz cosmetic, ki en pe nouvo pour Sesel. Me nou diversify dan diferan servis, of course, cosmetics ki annan bann non-invasive treatments and invasive treatments. So, nou koz lo bann zafer parey nou tande partou, Botox, fillers, PRP treatments, Profhilo. Apre, of course, nou al lo kote bann zafer facials, kote figir, so, nou fer bann keksoz parey skin analysis, bann body therapy, so bann dimoun ki anvi look to lose weight, gain weight, bann keksoz koumsa, bann keksoz to do with fat, en dimoun ki anvi perdi, fat burners, ki anvi perdi pwa, skin tightening, e nou annan menm bann keksoz ki focus lo permanent hair removal osi, so bann zonm, menm bann madanm ki fatige al wax ouswa raze, i annan alternatif. Permanan, en? Permanan. Bezwen de trwa sesyon, byensir. Me selman, i mars byen. Napa okenn bann keksoz lasante ki kapab afekte ou pe servi sa bann masin. So, tou keksoz ki nou fer, nou fer sir ki nou fer nou resers byen. Bann dokter ki la osi, zot konn zot louvraz byen. And, yeah, sa en pe ki bann servis ki nou ofer. Nou ofer en servis ki eksepsyonnel, ki sak fwa ou antre kot nou, ou santi ou konmsi, wow. Konfortab. Konfortab, akoz i en keksoz. E ou satisfe avek servis alafen. Se sa, se sa. So, sa lannen la, nou pe vin avek sa pour nou kapab fer sir tou nou bann kliyan satisfe avek diferan servis ki nou ofer. E si zot pa satisfe, nou sey fer sir ki mannyer nou kapab, byensir, konpran zot, e sey manage sa ki zot pe sey trouve an term zot lobzektif ler zot vin kot nou klinik. E ta zafer, Lucas in nonmen la, byensir, e letan nou pe gete, ase nouvo pour Sesel, letan nou pe koz cosmetic surgery, nou pou al enn par enn lo sa bann ki ou'n nonmen, me selman, as the therapist, ki mannyer ou louvraz i ete? Eksplik nou lo en zour tipik. Ok, as an aesthetic therapist, basically what we do, nou fer pre and post operative treatments and other skincare treatments on a medical basis. So nou tret lapo with any type of disorders such as pigmentation, acne. Ler mon pe dir acne, parey bann bouton ki dimoun i gannyen dan figir, bann discoloration ki dimoun i gannyen dan figir. So any problematic problenm ki zot pou gannyen avek lapo. And on top of this, parey ler nou travay, mon travay avek plastic surgeon too. So nou annan two plastic surgeon now at the moment ki nou travay avek. Mon asiste zot in all the treatments ki zot fer, as in plus your Botox, your fillers, and so many more ki nou pe ofer. Plus nou breast augmentation, nou tummy tuck, liposuction, so you name it. Anything to make you look good. Anything to make you look good. This goes pour nou toulede, zonm avek fanm. I kapab, i kapab. Yes. Definitely. Yeah, yeah. I pa zis pour madanm. I pa zis pour madanm, zis pour nou pa fer okenn distenksyon la bomaten, toulede, dimoun i kapab vini. Enn ki vreman preokip nou menm, nou, la mon dir ankor, madanm avek zonm, se ou nonm tummy tuck, liposuction. Yes. Mon pa konnen si zot pe fer gastric bypass at the moment, me selman annou koz tou lo sa zafer tummy tuck la. Sa i preokip tou bann dimoun sa. Pour le moman, konman dir la, mon pti lagres i konmans depase, i konmans fatig mwan osi. Annou koz en kou lo tummy tuck. Ki mannyer i marse? OK, tummy tuck, nou annan lo nou kote ki medical side, lo mon kote, apre lo kote Lucas ki avek legzersis, plus with the machines. Apre plus en diet plan at the same time. So all of that i kapab mars ansanm. So si nou fer en tummy tuck lo en pasyan, ou bezwen kalifye, actually. Pa tou dimoun ki kapab fer en tummy tuck. So the person needs to be the correct weight pour fer sa tummy tuck. So si en dimoun i pli, i above son weight average, i pa pou kapab fer, i pa pou kalifye pour tummy tuck. So bezwen fer legzersis avan? Exactly. So that's where bout Lucas kot i vini, i pou bezwen ganny nutrition plan avek Lucas, plus apre fer son bann machinery treatments, apre physical also. And then i kapab tourn kot mwan, then nou get li pour li fer son tummy tuck. Nou pe koz konbyen kilo la pour li vin kot ou? So actually, i tou depan, me selman parey i pe dir lo sa average. So actually, ler ou pe fer tummy tuck, i pa zis ou vini ou fer tummy tuck, apre you're set for life. Ou bezwen go through some test, en? Yes. Ou pa zis set for life. So ki nou anvi fer osi ler ou pe vin kot nou, se nou anvi ed dimoun adapte zot lifestyle osi. Akoz i pa akoz ou annan sa larzan pour fer tummy tuck, apre ou war ou 4 an down the line, ou war ou nepli groser. So ou bezwen adapte ou bann lifestyle choices osi, kalite manze, antre dan en routine legzersis. E an plis, nou annan bann masin ki nou servi, ki nou kapab dir bann tools pour kapab petet donn nou en pti pe sa motivasyon e menm donn nou en pe bann rezilta vit. Me selman an menm tan, sirtou avek bann pasyan ki mon war nou fer, se ki nou pe adapte zot pour the long term. Akoz nou pa anvi zis pour servi sa masin, zot ale, zot deside servi, pey tou sa larzan pour zot fer sa prosedir, apre zot war zot tonm parey. So, in the end, of course, nou osi, our name osi vin lo la, akoz zot krwar i koumsa. Ale la, non. The actual truth is, wi, ou kapab fer sa bann surgery, me osi ou bezwen kapab adapte ou osi. En keksoz ki nou pou bezwen mazinen pour dir, once ki ou pe al fer sa, ou lifestyle i sanze, e ou kapab switch to it, konmsi akoz, yeah. Yeah, ou napa sa, la, ou pe mazin sa larzan ki ou pe met ladan, i dir, it's a must. E i pou benefis sa dimoun. Me selman an term rezilta avek nou bann dokter, zot bann top dokter actually, zot ganny menm bann awards kot bann pei ki zot sorti. E se sa ki nou anvi travay avek, nou anvi travay avek bann plastic surgeons ki annan kalite, ki fer sir nou bann kliyan isi i satisfe. Yeah. Savedir, kilo, konbyen kilo avan ler vin kot ou? Oh, lo kilo, i tou depan lo height of the person, i tou depan kalite lekor. So, of course, I'm presuming si ou above 100 kilo, definitivman is a no-go. So, definitely below 100 kilo. Apre, i depan osi, ler ou pe fer sa tummy tuck, kantite kilo ou'n perdi, akoz ou annan lapo osi ki vin en problenm. So, i very individual. So, sak fwa en dokter pou war en pasyan, i very specific. So, sak dimoun ki pou antre pou war dokter, tou keksoz pou diferan. I tou depan sa ki sa dimoun pe rode, sa ki sa dokter i vwar osi, e li advise ou ki mannyer i kapab, bann ekspektasyon ou kapab gannyen apre sa tretman. And then, of course, Clio, li fer sir, once sa in ganny fer, li pe fer sir, li pe follow up. Ler sorti kot ou, savedir la, i vin kot Clio la. Yeah. I vin kot mwan la, nou pare pour nou tuck in the skin. Yeah. So once you've lost the weight, and then nou tuck in the skin ki loose, yeah, that you don't want to be there, hanging. And then after that, la apre, i pou, actually, nou surgeries, nou pa fer li isi, nou fer li Dubai. Dubai. Nou fer li Dubai. Yes, for now. E zisteman, ou ki la bomaten pe ekout nou, nou pe koz en pti pe lo bann cosmetic surgery. An menm tan ki nou pe koze, nou pou pas bann pti portre, bann pti video ki mon de reprezantan in anmennen zis pou met ou byen, pou ou kapab byen konpran lo kwa ki nou pe koz lo la, pou ou vwar dan lakour si i enteres ou pou ou desann kot Victoria Aesthetics pou ou kapab fer en pti sanzman avek ou lekor, me selman zis mazinen, bear in mind ki ou lifestyle pou sanze, byensir, i depan kwa ki ou pe fer, selman ou lifestyle pou sanze. E zisteman, poukwa pa nou pas en pti premye video pou nou vwar kot Victoria Aesthetics, kwa ki pase laba. Ou ti pe fer la? Sa, mon ti pe fer Vela Shape. What is that? Vela Shape, li, i basically, i servi UV, infrared, apre i annan en vacuum ki li, i kree en skin tightening effect. So, bann dimoun ki annan en pti git sa excess fat lo, pa excess, me en pti vant. Set en pti vant, pour mwan, i apel gro vant. Ou war sa, i konmans depase la. So, avek sa masin, li donn ou en skin tightening effect, i osi help, of course, break down fat cells, ki, of course, ou fer de trwa sesyon, ou konmans war bann rezilta, me osi ou bezwen, once again, konsyan ou ladyet, pa vedir ki ou pe fer sa masin, prezan ou pou kapab manz sa ki ou le. So, nou propoz sa, an menm tan, of course, nou ankouraz zot konmans fer bann pti legzersis, kanmenm zot pa antre dan gym, zot ale, zot al marse, taye, menm bann cardio exercises nou propoz avek zot. So, i really en balance of tou sa la ansanm. San douler, napa okenn side effects? Non, napa okenn side effects, me annan bann contradictions ki, of course, nou pas lo la pandan konsiltasyon, zis pour fer sir, of course, si ou ansent, bann keksoz koumsa, okenn bann skin conditions, of course, ki nou bezwen aware. Tou sa bann keksoz nou pas lo la pandan konsiltasyon. And then nou set bann expectations ki zot kapab ekspekte ler zot pe fer sa bann tretman. And of course, nou fer nou mye pour fer sir ki zot achieve sa bann lobzektif. Why not change your life apartir sa lannen 2024? Get en kou, a dir, mon fatige ek sa kalite, souvandfwa nou dir sa, mon fatige ek sa kalite lavi, mon fatige ek sa kalite groser, mon pou al taye, mon pou al marse, me de lot kote osi, ou pou al pli vit. Pa kestyon pli vit, pa kestyon akoz ou annan larzan, me selman si ou anvi sanz ou fason fer, ou ale, ou koz avek bann reprezantan, bann dimoun ki laba devan, ou montre zot ou bann bout parey nou dir, e la zot a gete ki mannyer zot the best way pour kapab ed ou, be i annan serten ki pou pran plis ki enn, de, trwa sesyon pour kapab achieve sa goal. Wi, nou pa recommend en sesyon lo sa bann masin. Of course, ou fer en fwa, i pa en magical machine, akoz bokou dimoun in vin ek lekspektasyon, of course, ki mon vin fer en masin, zot annan lekspektasyon dan zot lespri, zot pou vin en sel kou. Me there's no real shortcut to that. Sel shortcut ki ou kapab pran, se, of course, ou pe deside al fer surgery. Of course, sa i vin avek son cost, me still, ou bezwen en long term plan ler ou pe fer sa surgery. So, sa bann masin i bann tools, i non-surgical, so bann dimoun ki pa anvi ale fer surgery, nou annan bann alternativ ki nou kapab ofer, ki mon war i evidan avek bann pasyan ki nou'n travay avek dan lepase ki zot in vwar sa bann rezilta, zot in vwar sa bann sanzman atraver diferan masin ki nou servi. E sak i annan son purpose pour sak lobzektif dimoun. So, lenportan se sa, at the end, ki dimoun i happy, e of course, dimoun i konsyan zot bidze osi. So, nou osi, konman en klinik, nou fer sir ki nou konsyan sa, e nou fer sir ki sak dimoun ki antre, zot santi zot, tou sa ki zot in demande, tou sa ki zot anvi konnen. Alafen, dir zot satisfe. La ou la. Customer satisfaction i vreman enportan pour nou. Zot pa pe get larzan sa kliyan, me selman plizoumwen fer sir ki sa kliyan in demande, and you guys are there to, zot in donnen, e ki sa kliyan, lafen di zour, i ti antre ek en sourir, e ki lafen di zour la, i sorti avek sa sourir ki en pti pe pli broad, pli wide, ki in satisfe avek servis ki zot in donnen. Definitivman. E an menm tan osi, nou pou osi ofer byento bann servis wellness, osi tou lo mantal, sikolozik. So, i annan sikolog osi ki nou pou anvi travay avek, akoz sa i come hand in hand, physical being and mental well-being. Mon krwar tou sa la i mars ansanm. So, sa i osi en keksoz ki nou anvi entrodwir along the year. Apre, nou annan bann lot pti servis osi ki byento nou pou anvi introduce osi, sirtou lo kote parey nou ti pe koz taler lo laser, so permanent hair removal, me nou osi anvi al lot kote, kot dimoun ki pe petet perdi seve, receding hairlines, Osi nou anvi ofer bann servis pour sa. So, early on this year osi, i en nouvo servis ki nou pou ofer. Zot pou ofer. Pour zonm ek pour fanm. So, me selman, of course, ou bezwen vin en konsiltasyon pour gete ki extent nou kapab ed ou. Akoz i annan, of course, serten limitasyon dan serten sa bann nouvo masin ki nou pou al lo la. E of course, petet surgery osi kapab vin en lopsyon osi pour serten dimoun osi. So, of course, si ou kapab avoid sa surgery, i dan en sans finansyel, i benefisye ou. Me selman si in ariv sa staz ki ou bezwen look into surgery, then sa i ava vin en lot diskisyon. An dot mo, nou dir i annan plizyer opsyon kot Victoria Aesthetics, alors bann dimoun ava diriz ou, me nou zis nou pe rapel ou pour dir tou sa ki zot pe nonmen la bomaten, i pour toulede, en, zonm avek fanm, nou pa fer okenn distenksyon. Mon ti konnen sa kestyon pou vini depi bomaten, letan mon nonm Botox. Vwala kot kestyon i vini. Botox and fillers, prezan nou pe koz la, mon pa konnen bann madanm, sa manke bann zafer Botox la. Konbyen fwa ou bezwen fer e ki kantite ou bezwen? La, nou pe koz lo Botox and fillers la. Okay. Normally, Botox, you do it 4 to 5 months. 4 to 5 months. Yes, every 4 to 5 months. So it depends. I annan dimoun ki kapab, sa botulinum toxin ki nou inject, i kapab... Ki fer li? I basically, well, not paralyze pour fer dimoun per, but, no, wi. But it basically just pa fer sa muscle bouz as much as it's supposed to be moving. So it's just parey, think about it, parey en pti toothpick pe tenir whatever is falling up. Wi, koumsa for 4 to 5 months, sorry. Mon pe esey tous mon sa la, mon pe gete sa, ou dir toothpicks, mon, wi. So, parey mon pou dir zot, i annan dimoun kantite zot i per Botox. It's safe. Ou lekor i zet li apre sa 5 mwan, then you can redo it again. It's totally safe, napa nanryen adverse towards it. Yeah. Me kantite dimoun i demann kantite kestyon about it, zot per, zot dir zot pe met keksoz foreign dan zot lekor. Keksoz ki zot sipoze per, get the right doctor. If you're not getting the right doctor, something goes wrong while injecting, then ou bezwen reste koumsa for 5 months. Yeah. Mon ti pe demann ou, what if something goes wrong, what do you do? Sa menm. You have to just let it be. We can, i annan, in the case parey, for example, parey fillers, nou kapab dissolve it, but in parey Botox, kekfwa nou bezwen servi parey en muscle relaxant ek li, but not necessarily pour marse, depan kote nou'n inject sa Botox and how deep in the muscle sa dimoun in inject sa Botox. So that's why it needs to be done avek en professional doctor. Wi. Get your answers right, get the right information. Parfwa nou dir nou kontan Google nou, en. Selman pa neseserman ki tou Google pe donn bon lenformasyon. I funny ou dir sa, Google, mon konnen tou dimoun i al lo Google. Wi, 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 wi. Nou kontan fer sa. Sa fwa ou tap keksoz, Google i kapab dir ou pe mor. Wi. Aler la ou pa pe mor. So, definitivman, professional help and Google i pou toultan donn ou de diferan larepons. And of course, sirtou avek sa bann parey Botox li menm. Mon konnen isi, mon konnen, mon rapel lo televizyon, menm lo DSTV, ti montre channel TLC, bann blowjob jobs. Mon rapel bokou dimoun isi, bann madanm ti kontan get sa. Prezan ti kree en, mon kapab dir en mindset, sirtou lo Botox, ki si ou fer Botox, i pa bon. Me nou, sirtou, konman en klinik ki fer sa bann keksoz, enn bann premye klinik ki pe fer sa bann kalite tretman, nou anvi, of course, tou nou kliyan i satisfe e, of course, pe sorti avek en look natirel. Akoz at the end, si nou pe fer zot vini, parey nou'n war diferan nasyonalite vin isi, lalev en mannyer, la i en keksoz ki anekse. La ou fini konnen pour dir sa, nou aranz sa. Wi, it can look natural. Just to put it out there, i kapab look natural. Not necessarily ou pe look konmsi, mon kapab dir sa, artificial. Artificial, there you go. So it can look natural, and dimoun pou krwar, oh, ou'n dormi byen. You had a nice rest, ou'n al holiday, what happened? You just look fresh. Konpran? Ki fer mwan demande parfwa, ankor spekilasyon, mon mazinen Google menm ki pe dir sa, nou tann dimoun i dir, pa konnen akfer zot al met, zot al ponp zot tete, zot al fer logmantasyon tete, lev li anler, oubyen Botox parey nou pe dir, uplift en pti pe lo lalev. Apre zis sa, pa konnen, zot dir annan divan ladan, ler ou pou peze, i fer mal, pa kapab fer plis ki sa, zis pe fer zoli. Zis klarifye sa pour nou la. OK, in regards to tete, Avan, well, way back, zot ti annan bann silicone implants. Nou apel sa implants. Bann silicone implants, so ler ou ti basically tous li. I pe dir old style sa, Arletta? Wi, wi. Sa was way, way back in the day, wi. Ler ou tous li, i rid. So, basically, your chest will feel hard. Pa i fer mal, sa ve dir? I pa fer mal li, i zis apre, akoz nou lekor i adapte nou. So whatever nou fer avek nou lekor, nou lekor i pou adapte avek on the long run. So whatever ou met ek li, i kapab reject ou. There is a possibility that i kapab reject, but then there is a possibility ki i kapab tenir. Well, more likely, i tenir. Letan i reject, i desann? Non, non, zis ou lekor, ou ganny, mwan mon kapab dir sa, ou ganny en side effect ki basically nou pou bezwen tire. It happens, but very rarely. But konmela zot annan bann movable implants, meaning en dimoun pa pou zanmen konnen si ou'n fer augmentation or si ou'n fer en lift. En lift osi, not necessarily ou pe met sa implant. You can just use your natural boobs ki ou annan, just to lift it up. Konmsi si ou mat li anler, ou retourn li kot ou ti ete where it was in your 20s, in your 18, when you were 18. Wi. Apre, si ou pa kontan sa, ou le en pti pe pli groser, pli groser, then you can add the implants, but the implants nowadays, it feels very natural. So, en dimoun pou touse, it pou feels just natural. Yeah. It will feel like yourself. Yeah, yeah. Really? Yes. Vwala, en pti pe, mon demann sa klarifikasyon avek bann dokter isi pour nou fer sir. Sa ve dir zot kot Victoria Aesthetics, no silicones are being used. We do use silicones, but the natural ones. The natural ones. Yes, the natural, it feels natural. Not the hard one, akoz sa mon krwar in fini ganny discontinued long, long time ago. Nowadays, i annan the ones ki feel natural as possible. OK, kestyon, eski en pasyan i bezwen okenn lasirans avan ki i fer, avan ki i vin kot bann servis, okenn zot bann servis? OK, nou fer okenn lasirans as in agreement? Mon pa tro sir, kestyon ki demande. I'm guessing, an term, akoz si something goes wrong. If something goes wrong. Wi. Tou nou bann tretman, ou siny en consent form. E nou fer sir, this is why tou nou bann tretman nou fer en konsiltasyon first. Nou fer sir ou annan en thorough explanation on what is going to be done to you. And if you have any question, ou annan basically 1 hour to ask any questions. 1 hour, eh? Yes. Oh, that's... Any questions that you have, any concerns that you have before the treatments, and plus avek nou bann surgeries also, nou sign, nou fer nou bann kliyan sign en consent form. So, ou pe donn nou consent pour nou fer ou surgery. In that consent form, i annan like a whole bunch of questions. I think it's like this thick. Really? Yes, i very epe. I annan questions ki pou even dir ou si if anything happens during your surgery, but nothing will happen. Si if anything happens during your surgery, si ou pou like to be resuscitated, which is normal. Any surgery, you'll be asked that question. But before your surgeries, nou toultan fer en numbers of tests, numbers of blood tests to make sure ki ou napa okenn complications before going for your surgeries or any other treatments osi. Si nou feel like ou bezwen en blood test, we are gonna do it. Si nou feel like you need to stop a certain medication, we are gonna stop the medication. Wi. Vwala ou bann larepons pour bann kestyon. More questions, mon pa konnen si zot fer, zot reponn sa enn. Good morning, good morning to you. I dir, do you do surgery for women's fatty arms and legs? Yes. I dir fatty arms, mon krwar sa bann bout. Yeah. Sa bann bout ki anba la. Lebra, wi. Wi, and legs. Yes, we do. Zot fer. So we do liposuction lo lebra, tuck anba lebra tou. Well, everywhere we can tuck. Even the face, nou kapab tuck. Lo kote breast, nou kapab lift, nou kapab met implants pour fer li pli gro. It's up to you if you want it very big, it's up to you if you want it natural. Sa en desizyon lo ou menm. Lo kote anba lebra tou, nou fer, nou basically koupe, tuck it, liposuck. On the waist, nou liposuction. On the tummy, nou liposuction, nou tummy tuck. On the thighs also, nou tummy tuck, nou tuck, sorry. Apre nou liposuck. Larepons pour zot bann kestyon ki zot pe rode, zis sot en pti kou kot Victoria Aesthetics pour ganny tou zot bann servis, e la i pe reponn zot bann kestyon. E zot sitye la menm la, anba la, kot lopital, dan lopital, dan La Ciotat, the building La Ciotat. Pa La Ciotat, nou dan Bel Etang. So, i actually opposite Green Roof. Zis kot bann Label Ansi Park la, obor Green Roof. Non, pa ou non, zis la andan. Zis la andan. Zis la andan, yes. Zis la andan, ou a kapab ganny plis lenformasyon. Mon kontinyen nou bann text ozordi, zot pe apresye nou topik. Mersi bokou. I dir, "Good morning, beautiful people." Good morning osi, you are beautiful osi. I dir, "Do you work with any age, meaning above 58 years?" Yes. Yes. You do? We do. Yes. Vwala. Kestyon la, this is good news for you. If you are above 58 years, they do. Yes. Anything, actually, any treatments, Botox, lasers, fillers, anything that you wanna, anything ki ou vini ou dir nou, "I wanna look good," we try our best to make you look good and fresh. Vwala. E nou al lo figir prezan, akoz i annan kestyon an menm tan ki pe vini, nou koz en pti pe lo facial, e dimoun pe demande, mon pa konnen si zot fer, mon konnen zot fer facelift, me tuck the face. Yes, we do. You do? Yes. Everywhere nou tuck. Tou pti bout? Everywhere. Wherever there's fat, wherever there's loose skin. Partou kote en pti lagres, ou pran de bann la, i aranze. Annefe, pour dimoun konnen osi, non, se pa sa bann surgery, sa bann tuck ki nou fer osi, me pa neseserman ki tou dimoun i bezwen. Petet zot bezwen zis ale al fer en check-up, petet i annan, akoz nou annan bann skin tightening machine osi ki nou kapab servi, ki, of course, i pli budget conscious osi. Me selman sa osi, petet, akoz petet sa dimoun i annan en pti keksoz ki bezwen ganny aziste, pa neseserman ki bezwen fer. Wi, ki bezwen fer sa surgery. Yeah. That's why the reason nou fer sa konsiltasyon. Pour nou war, then nou advise you the way forward. Yeah. Lo la, si ou pe vini, ou pe dir ek mwan koumsa, "I'm 50 years old and I have a smile line here." Konmsi ki ou le, konmsi smooth li out or just a minimal few wrinkles, and ou pe konmans koz mwan surgery. La mon pou dir ou non. Rather go for the non-invasive one, start there, come back to me when you are 70 years old. La nou a consider surgery. Akoz ou war sa dimoun pour dir son aging process i slow down en kantite. So there's no, napa en point ki pou konmans surgery at 50 years old. So better you go with the non-invasive one, en pti gin Botox, en pti gin fillers, or just en pe masin. So just with the machines, we can tighten the skin up. Wi. Apre, i annan keksoz ki osi pa ti'n ganny mansyonnen, something called PRP treatment, which sa i actually making the use of your own blood. I also known as the vampire facial, no? Facial. Vampire facial. Vampire facial, en? Yeah. Rezon akoz ou pe servi, actually, ou pe servi ou prop disan. So, basically, nou pran ou disan, and then ou disan i ganny mete dan sa ki apel en centrifuge. Sa, then i spin for about 10 minutes. And basically, separ ou red blood cells avek ou plasma. And ou plasma, i ganny tire, i ganny re-inject dan ou figir. Dan ou figir. Prezan ki sa i fer, i ed stimulate collagen, ki help rebuild ou skin cells, ki aktyelman, an longer ditan, so normalman nou recommend trwa sesyon within 1 to 2 months between, and ou pou war bokou, bokou diferans an term ou skin condition, health an zeneral. So, an plis, petet si ou annan bann kondisyon, plis ou fer sa PRP, an longer ditan, ou pou war ou figir pli radiant, pli smooth. Look pli young, konmsi? Yes. So, much, much better. So, sa actually en lot 100% safe osi. Mon ti pe demann ou how effective it is. It's very effective. Very effective. Ki nou size pour tou dimoun. I annan bann dimoun ki, of course, ki pe pa anvi, of course, age as fast. Yes. So, definitivman, nou recommend osi PRP alongside en facial routine ki zot kapab gannyen avek nou. So, zot fer sa, and an plis, zot vin avek, zot annan zot specific treatment osi ki zot kontinyen on a long-term basis pour maintain zot figir. E nou annan menm bann home care kits osi ki nou fer zot al dan lakour avek, ki zot kapab fer zot skincare routine kot lakour ki zot kapab kontinyen. E nou servi en very good brand, i apel pH Formula. Nou sel distributor isi Sesel ki provide sa. E ou bezwen undergo en serten training avan ou kapab vann sa bann prodwi. Ou bezwen konn li to the T, fer sir ou konpran tou bann keksoz petet ki bann pasyan, lenformasyon, e of course, fer sir ou konn ki lekspektasyon sa pasyan i kapab ekspekte ler i pe servi sa bann prodwi osi. So, at the end, nou, dan nou klinik, nou fer sir ki tou pti keksoz i anmenn en benefis. So, nou pa pou zanmen recommend enn, petet ou servi enn ou de, i anmenn ou sa pti benefis an plis. So, sa i aplik lo kote figir, labote, e osi, of course, lo term fitness osi, e term sa bann masin, nou recommend ou pa servi zis masin, ou osi adapte bann good lifestyle choices, and osi bann keksoz gym, bann keksoz koumsa osi ki nou recommend toulede. So, sa en pe sa PRP osi ki nou war osi bann dimoun, zot santi zot en pti pe pli alez pour fer PRP avan zot al lo bann keksoz, Botox, fillers. Nou war zot fer sa akoz, of course, it's a natural, it's from your own body. So zot santi zot pli alez pour fer sa avan. And then apre nou war zot, once zot konmans konpran en pe plis, then zot war zot, ok, zot anvi aranz bann keksoz spesifik, then zot vini swa zot pran zot fillers, Botox, or Profhilo. Botox. Nou koz fillers, Botox, nou pe koz facial, nou pe koz tummy tuck, nou pe koz sa keksoz. Konmsi nou koz laz, byensir, savedir si ou annan 70 an, you can look 40 years at three sessions. That's it. No? Am I right? Si ou anvi look younger than that, you are 70 years, e ou anvi look younger than that, silvouple, al kot Victoria Aesthetics, sa de dimoun ki la avek bann lezot dimoun, i a kapab organiz ou wrinkles. Annou koz wrinkles. Ok. Wrinkles, i basically parey ler ou lapo andan ladan i dry. So then it starts forming all the ridges. And then apre ler ou collagen i konmans decrease. Decrease. Ler ou ariv lo laz. But it can stop. Well, not stop, you can reduce it. Ou kapab delay the process la, ou la. Ou kapab delay the process. So what you do at 20 years old, that's when you should be at your peak ler ou pe take care of your skin. If you wanna look young and fresh when you start going to retirement. Yes. Retirement age. Wi. Ou ankor young and fresh. Young and fresh, wi. So, i pa en keksoz, well, i annan dimoun ki very self-conscious about it. Me selman apre i annan dimoun, but nowadays, en kantite dimoun i very self-conscious about it. Very, very. Bon, pe nou pran swen avek nou lekor, en kantite. Even bann msye, even bann msye, zot very, zot pou vini pou dir, me dir, miss, mon anvi look en pe pli fresh. Prezan napa ler mon sikann zot. No, not really, mon sikann zot, mon dir la lekel ki ou'n al war. Ou look fresh. You'd be very surprised. Mon garson, anefe, i very conscious, i vey tou. Mon dir sa ki manze, i vey tou sa ki keksoz i manze, e byensir, bann call ki pe antre, e bann kestyon ki pe antre. La nou pe koz en pti kou lo pri prezan la, en, bann dimoun pe enterese, me selman zot anvi konn bann pri. An pasan, Lucas oubyen Clio, nou'n konmans avek tummy tuck. Annou koz bann pri tummy tuck, petet, pour ed bann dimoun dan lakour. Ok, pri tummy tuck, i en pe varye li. So, each pasyan, each case is different. So, parey ou pe vin kot mwan, ou pe dir mwan koumsa ou anvi en tummy tuck, not necessarily you will need a tummy tuck. Probably just en pe liposuction. So, liposuction i about son range. I would think it's between 70, 70, 50. So it depends of how the surface area. So if you're a person konmsi this big, so obviously the price will come up a little bit. En pti pe. Wi, akoz i en pe plis travay lo la. So si ou annan zis here and there, a little bit pour tire, so the price goes down en pe. Wi. So i kapab konmans from 50 upwards. Wi. Vwala, en pti pe ki nou pe zis met zot en pti pe akoz zot pe demann bann pri, ki mannyer pour zot konnen, pour zot gete dan zot pers, dan zot portfey, ki mannyer zot bidze i ete, si zot anvi al fer bann, al get en kou bann servis. La nou koz lo tummy tuck, annou koz en pti pe lo Botox, ki mannyer i ete, the price. Ok. Botox li, nou kapab fer li lo one area, two area or three area. So all these prices are different. So one area. One area starts What is the minimum price? So minimum, so around 2,000, 2,000 something for one area. And then of course, son de, son trwa, i higher. I higher, dakor. Selman nou annan, a se moman pour Botox and fillers, actually, nou annan 10% ki pe ganny ofer. Actually, depi yer. Ah, ou annan promo la? Ou annan promo la. Ah, pa tarde, pa tarde, bann ki dan lakour la, menm PRP osi la, nou annan en 50% reduction dan pri. So, parey la nou pe, of course, konsyan diferan laspe. So, PRP osi la, i 3,500, whereas before it is 7,000. So you can This is something, come until when sa promo la? So, the Botox and fillers, li, i ziska lafen di mwan, sa, actually, sa PRP li, i nou nouvo pri, actually, ki nou pe ofer pour bann dimoun ki enterese. So, of course, sa bann pri nou war li tre konpetitif konpare avek deor. Nou sey provide en pri ki an relasyon avek sa ki nou kapab ofer isi Sesel. Isi Sesel, konpran. And of course, nou anvi fer sir nou mentenir en quality osi dan sa ki nou pe donnen. E se sa ki nou anvi fer sir nou kontinyen donnen. Yeah. Tattoo removal? Eski zot fer tattoo removal? Not yet. Not yet. Akoz i annan kestyon ki demande si zot fer tattoo removal, i dan plan konmsi sa. Soon. Yes. Very soon. Pa pour le moman, me selman very soon, tanzantan donn en pti call, gete si zot in pare avek tattoo removal, en pti pe travay osi li, de trwa sesyon li. Zot kapab actually follow nou Instagram ek Facebook page. Konman nou pe entrodwir bann nouvo servis, mont lo la, and like, follow, swiv nou bann, petet bann promosyon ki nou met lo la, menm bann nouvo servis ki nou pou ofer, zot kapab ganny tou lo la. Apre, en pti keksoz pour bann dimoun ki pe regarde, sirtou ler zot anvoy mesaz, zot le konn bann pri, bann keksoz pour serten keksoz. Parey nou ti pe koze la, i individually based. So, nou toultan recommend bann dimoun, zot vin kot nou, vin fer en konsiltasyon. From there, nou kapab advise zot pli byen, spesifikman pour zot. Akoz si nou donn zot bann pri, sak endividi annan son kalite. Wi, akoz, wi, egzakteman. E sak dimoun, si zot demann nou pri, nou pou donn zot pri zeneral ki pa neseserman aplik pour zot. Apre osi, parey si ou pe vin kot nou, pe dir nou koumsa, en konparezon, I wanna do this treatment, this treatment, this treatment, but not necessarily ou bezwen sa tretman. So nou prefere pour advise ou the best way forward, according to your size, according to your age, according to your body structure. So all of that falls in place. Alor, pa ezite pour sot kot Victoria Aesthetics pour ganny plis lenformasyon. Hair removal? Hair removal. Sa i nou laser, laser diode, so it's actually one of the safest lasers we can say out on the market. Akoz nou annan sa, nou kouler lapo. Nou kouler lapo isi. Yes. Mazorite i dark. Yes. Apre plus soley osi, so it's safest ek soley, so pa pou ganny okenn adverse reactions in regards to laser. Yeah, so li, ou bezwen de trwa sesyon, of course. I depan, of course, lo ou hair thickness osi. Si ou annan thick hair, of course, ou pou bezwen en pti pe plis sesyon. Me the results, of course, i fer ou ganny sa baby-like skin, byen soft after. Glise. No hairs. No hairs. Pa bezwen fatig, pa raze, wi, pa wax. So you do 6 to 10 sessions. Sometimes, i annan dimoun ki bezwen, sometimes three or four. Sometimes three or four, i depan. Then you're good for almost for life. Pa pou zanmen pous ankor? Non. E bann landrwa ki ou kapab fer, i you name it. Everywhere. Everywhere. Kot i annan seve. Partou kot i annan seve. Nou fer. Pas kot Victoria Aesthetics, partou kot ou war seve i pouse. Nou de reprezantan ki la avek bann lezot dimoun, they will do it for you. Apre plizyer sesyon, parey in dir, it will never come back. Napa ankor. Pa bezwen pour al laboutik tanzantan aste razwar, isi, al laba, apre tou le de zour, ou pe pase menm, pase menm. Me selman apre de trwa sesyon kot zot laba, pa pou pous ankor. E son pri, pa, en? Son pri start from 405 roupi. Se tou? Se tou. From 405 roupi, savedir si ou ganny ou senk, sis sesyon, ou kapab ale, e selman zis mazinen pour dir kot ou pe tire, pa pou pous ankor, en. Si ou ti anvi, par egzanp, dir, e ben, pa petet ou pa ti'n tir la. It's too late, me zis koz fer sir asize, konsilte avek bann dimoun. Annou reste lo konsiltasyon, i annan kestyon lo konsiltasyon. I dir, eski pre-consultation avan sa 1 hour, oubyen i zour ki ou vini, sa prosedir, sa pre-consultation ki ou dir, sa formalite ki ou ranpli? I tou depan lo sa kliyan. Sa kliyan i kapab vini, book son konsiltasyon, nou eksplik li tou keksoz, i demann tou son kestyon, from A to Z ki i annan pour demande, then i al dan lakour, i dormi lo la. Si i santi i annan plis kestyon ankor, we just a phone call away, or something was not mentioned, or something in bliye demann nou, i kapab zis call nou, then from then on, i kapab book son tretman. Or, si i fer son konsiltasyon, i deside pour li fer son tretman, menm zour i kapab fer. Menm zour, i kapab fer son tretman menm zour. Ou annan swa, savedir, letan ou al kot Victoria Aesthetics, ou ranpli tou bann form, e apre si ou deside la konman menm ou fer, ou apre ou al, parey dir, ou al sleep on it, e apre ou retournen. E anmenmtan ki mon pe koze, i annan bann pti video ki nou pe pase, pour montre ou vwar kwa bann servis ki ofer laba. Nou'n koz lo side effect, me pa konnen si ou fek zwenn nou, zis, zot a zis klarifye sa, no side effects, right? Lo tou latizann, lo tou lekipman, lo tou bann keksoz. Non. Wi, napa. Non, napa okenn side effects ki ou gannyen, me selman, of course, i annan risk dan serten keksoz. Sel keksoz ki mon krwar ki ou kapab ganny, bann risk se fillers. But besides that, it's very minimal, and of course, bann dokter ki nou servi, they know exactly what they're doing. So the risk is minimal. Minimal. Minimal, minimal. Of course, depi ler nou la, nou pa'n zanmen ganny okenn issue. Tou nou kliyan 100% happy. And, nou kestyonn tou zot kliyan in satisfe, in happy. Pour nou pa ganny okenn reaksyon, nou kestyonn ou en kantite, en kantite. I annan ki letan nou pou demann ou bann pti kestyon personnel tou, but nou fer ou konnen pour dir nou pou demann ou bann pti kestyon personnel and why the reason akoz nou pe demann ou sa kestyon. So nou annan en long list of questions ki nou go through to make sure that we're perfect candidate for the treatments. Wi. Nou pe koz, nou'n koz bann pri pour lezot keksoz. Vre, nou pa'n demann pour breast uplift. Sa dimoun, mon mazinen, i pe anvi demande konbyen apepre pour breast uplift. Okay. So breast lift is one treatment on its own and breast augmentation is one treatment on its own. Augmentation, i pou fer li pli gro li. Lift, i pou fer whatever you have now, just lev li anler, make it look nice. So lift li pou konmans around 75,000 upwards, depending on what we are talking about, we working with. And then augmentation, i osi pou konmans 80 and above. Okay? And plus ankor, mon bezwen fer zot konnen pour dir nou annan reduction tou. So not necessarily ki nou pou fer li monte, nou pou fer li pli gro, nou annan bann dimoun ki pe ganny leren fer mal, ledo fer mal, so nou fer, yes. Zis fer reduction tou, savedir. Wi, so nou annan reduction tou. Ou kestyon, parfwa, ler ou tande konmsi, si ou le fer li monte anler, lestoman konmsi oubyen. So tousala, ou kapab pase, akoz si ti la ou le fer li mont anler, ou kapab pas kot Victoria Aesthetics laba, si tro bel osi. Ou anvi fer li desann, parey fek dir, ledo fer mal, leren fer mal, parfwa ou pe koumsa, alor tousala. Reduction, augmentation, Victoria Aesthetic zot fer. Sa enn i demande side effects, i dir akoz i en pe per pangar i donn kanser lapo. Zis klarifye sa enn, kanser lapo. Ok, kanser lapo, it's en problenm avek ou bann cells. So nou pa fer okenn tretman ki pou damage ou bann cells, ok? Apre kanser, i annan ki genetics, i dan ou fanmir, so not necessarily ou pou ganny kanser when you do these treatments. Akoz i very rare, rare. I don't think mon'n deza tann en case osi. Non. I vreman rare ki ou pou ganny sa bann kanser. Akoz think ki dimoun i per about sa, akoz zot pe ganny en foreign body dan zot lekor, meaning swa sa implant, swa sa bann injectables ki nou pe servi, sa ki zot pe per about sa. Be selman non. Once ki ou body i aksepte sa, ou body naturally i pou shield it, sort of. Wi, it's gonna be fine. So, as long ki ou napa okenn problenm lasante, you're good to go with any of the treatments. Vwala larepons pour zot kestyon. Si zot fek zwenn nou, nou pe koz depi ou premye bren seve la, ler o fon, ziska kot ou pous lipye laba, anything, tousala, zis sot kot Victoria Aesthetics, nenport ki bout ki ou pe anvi amelyore, aranze, redwir, ogmante, Victoria Aesthetics pe ofer sa servis e i annan bann lezot servis ki zot pe al fer sa lannen ki zot anvizaze pour fer. Alors, plis lenformasyon, zot annan paz Facebook, Instagram? Yes, so yeah, at Victoria Aesthetics, ouswa i annan www.seychellesAesthetics.com. La osi ou kapab ganny bann pri, menm bann lenformasyon lo tou nou bann masin, i donn tou bann detay ki nou annan, ki sa masin i fer, ki bann rezilta ou kapab ekspekte. E ou menm, i annan nou kontak, tou zafer la, si ou le book en konsiltasyon, ouswa enn sa bann servis. Apre, dernyen keksoz ki pa'n mansyonnen, nou annan en masin ki apel Wonder. Li, i actually en... I fer wow, ha? Konmsa, konmsi Wonder, konmsi, like, i apel Wonder, so sa actually enn bann masin ki mon travay avek, e mon war li vreman efektiv. I en masin EMS, so i servi electromagnetic conduction, so i conduct, i contract bann muscles, ki ed ou burn fat, build muscle, and it helps with reduction of cellulite. I osi kapab ganny servi pour bann dimoun ki annan bann muscle injuries, ouswa menm bann atlet ki anvi fer bann post recovery apre en session training entans, ouswa en match. So sa i en keksoz ki nou servi kot klinik. An plis osi, it's actually the first, one of the first machines to be the first non-invasive butt lift. So, non-invasive, so napa okenn surgery, nanryen. So, bann dimoun, mon konnen bokou dimoun i kontan al dan gym pour zot sey ganny en pe sa laform. Pour lager avek. So, Wonder osi, a very good additional to ed ou build sa. E osi, bann dimoun ki osi travay bokou dan lofis, sa masin osi i ed work bann muscles ki siport ou lower back e ed strengthen. e osi travay bann nerv osi ki petet ganny andomaze, vi ki ou pe pas sitan letan ou pe asize. Asize en zournen. En zournen. So, Wonder li annan diferan uses, of course, pour weight loss, muscle gain, fat loss, me osi i annan son bann, I would say, therapeutic uses osi. Menm pour bann madanm ki annan bann weak pelvic floor muscles, so maybe after pregnancy, petet zot annan en weak core, baby fat. Yes. Yeah, so sa osi i en keksoz ki nou servi pour ed strengthen sa. Menm bann dimoun ki annan bann kondisyon ki apel diastasis recti, e sa i senpleman, i kapab arive after pregnancy ki ou abdominal wall i actually stretch out. E normalman, si ou pran de ou trwa, menm kat ledwa, ou pez dan fon, ou pou santi as if ou pe tous avek en miray. Ki, konmsi i dir, konmsi ou a dire. I dir. So, normally, ou bann muscles, ou bann abs ki asiz par lao sa. So, si mon pran mon ledwa, mon peze, mon actual core muscles i anpes mwan. Be i annan serten madanm apre pregnancy, zot ganny sa, e i actually i al direk, i just go straight in. Konmsi en trou. Wi, en pe koumsa. So, sa masin osi i ed strengthen the oblique muscles ki, of course, over time, i kapab bring back osi ou core muscles slightly better. I pa completely fix, me i help. An menm tan avek bann legzersis spesifik. An dot mo, ou pe dir amelyore? Sorry? An dot mo, ou dir i amelyore. I amelyore, wi. An plis avek bann legzersis normal ki ou kapab fer, me par egzanp, dir avoid planks, crunches, sirtou si ou annan sa kondisyon. Sa kondisyon. So, sa masin osi donn ou sa travay akoz sa masin ou pe dormi. Ou pa bezwen really pe fer bann gran, gran mouvman. Me selman, si ou anvi improve sa bann rezilta by 20 to 30%, nou ankouraze an menm tan sa masin i lo ou, mon fer ou fer serten bann mouvman pour strengthen plis sa bann muscles, so ou ganny plis en lefe ankor. Me i tou depan lo sa pasyan son on their own discretion, ki zot le egzakteman, ki kantite zot kapab tenir. Avan nou terminen, nou pe get zis pri, zis pour konsiltasyon, pri pour zis konsiltasyon, bann dimoun pe demande. It depends ki konsiltasyon ou pe vin fer. Nou annan from laser consultation, your skin consultation, nou annan, lo skin consultation osi, nou annan en masin ki zot in montre taler dan video la. Nou annan sa masin, it basically tells you what your skin is about. So, si i sek, si i oily, si ou elasticity ladan in drop en kantite, si ou lapo pe undergo premature aging, sa nou apel li en skin analysis treatment. Ok, so nou annan sa tretman osi, sa konsiltasyon osi ki nou kapab ofer. Apre nou annan konsiltasyon avek nou dokter osi, li i 1200 nou konsiltasyon. Konsiltasyon pour sa skin analysis, en kantite dimoun i kontan. Sa skin analysis, zot actually soke ki pe pase ek zot lapo, yes. 'Cause ou war every little pores, everything, every bann pti salte ki annan lo ou lapo, tou keksoz ki pe arive avek ou lapo, we zoom it in and you're gonna see everything that's gonna happen to it. Really? That's happening to it, wi. Very interesting. Wi. Larepons pour kestyon. Li i 600, li. I 600. Nou'n koz tummy tuck, belly reduction, i preski menm zafer. Yes, it's the same thing. It's the same thing. Same thing. Diferan non. Si ou ki fek zwenn nou, ki pe demande, wi selman. Zot fer konbyen apepre? Mon konnen si ou fek zwenn nou taler, nou ti'n, akoz tummy tuck ti pas premye. 50 up. 50 up. 50K up akoz i varye. En, depan lo ou groser, sak endividi. It's best that you pass by Victoria Aesthetics. Apre lo sa, ler zot war nou dokter, petet si zot pe vin fer nide fer PRP, Botox, fillers. Si ou vin nou konsiltasyon, of course, li i 1200, me si ou deside fer sa tretman during that consultation, then ou pa bezwen pey ou konsiltasyon, ou pey direkteman ou treatment. Ou treatment direkteman. Yeah, so si ou pe vini, ou dir, OK, mon anvi konsilte sa dokter pour konnen en pe lo Botox e menm konnen ki egzakteman ki bezwen ganny fer ek mon figir. And then ou dir, OK, santi mwan ki mon pare, at ease, ou fer direkteman, then ou pa bezwen worry pour ou pey ou consultation fee, ou pey direkteman ou treatment. Ou tretman ki ou'n fer. And then, of course, dokter e menm skin therapist, i donn bann advice, of course, for the aftercare. Menm pour laser. So, tou keksoz ki ou fer, nou donn ou bann aftercare ki ou kapab fer. Menm pour laser, of course, nou recommend ki ou avoid direct sunlight. Of course, factor bann lakrenm soley ou pase as much as possible so that we can ensure ou safety akoz nou Nou dezavantaz isi, se soley toultan la. Nou en pei tropikal. Tropikal. Nou pei tropikal. So nou bezwen, of course, met bann things in place ki fer sir ki tou nou pasyan pe konpran, tou advice ki nou donn zot, it's for their own good and to ensure the best result ki zot pe sey rode. En bon pe kestyon nou pe gannyen lo bann dernyen moman, malerezman, mon dezole, nou pa pou kapab fini akoz letan vreman pa dan nou faver, me selman pa bliye osi, i annan en promosyon la, en, ki konmanse ziska lafen di mwan la, zis pa bliye, sot kot Victoria Aesthetics, la menm la kot lopital, la menm la, sinon, al lo zot paz, sinon, donn en pti call. Mon konsey ou pour walk in laba, koumsa ou a ganny plis lenformasyon, ou ava asize, ou a ganny tou bann detay. Si ozordi la ou pe gete, ouver ou pers, ou annan en pti mwan sa, konnen, ou kapab al laba. Mon konn mwan, sa fournen, sa bann keksoz, mwan osi. Mon pou pas laba en pti kou pour mwan gete how the best sa, akoz, parey mon dir, si ou pe look 80 an, ou anvi look 50 years old, why not? Akoz it's all ages. Yeah. Lucas, Clio, mersi bokou pour fer letan la bomaten, pour vin donn nou en pake zafer zot fer laba, en ta servis ki nou, vreman nou pa ti konnen ki pa neseserman Sesel i pe ofer, en pti pe rar, sa bann keksoz, nou pe koz cosmetic surgery pour organiz nou lekor, en pti ginen, war, i konmans desann, i konmans, parey nou dir, saggy, bann keksoz nou kapab aranze, me isi nou kapab aranze, dan plas pey avyon, al fer bann zafer, sa. Alor, vwala, pas kot Victoria Aesthetics, en kestyon ki ti'n tonbe, Lucas, wi, i zwe foutbol, toultan nou ale ek boul, be selman, mwan osi, mon ti soke, letan mon ti call laba, mon ti ganny li pour dir mwan i fer bann zafer, mon dir, en? Bon, sa la, vwala, kot in vin dan li. E, anfen, mon ti dir, ou vin ou menm pour vin eksplike, akoz in eksplik mwan ta zafer, mon dir, vin ou menm, finalman, i pa zis avek sa boul, avek bann manrmay foutbol, avek li menm dan foutbol, Rovers laba. La, li en lot dimansyon la ki'n vini la bomaten, dan lasante. Souple, zis pas kot Victoria Aesthetics. Mersi bokou. Mersi bokou. Mersi pour envit nou. Byen kontan. Byen kontan. A wi, ti en plezir, absolute pleasure. E mon swete ki zot ganny bokou, bokou kliyan. E zot, ki zot kliyan osi, letan i vini, i satisfe avek servis ki la, ki nou'n ouver pli profon, what is Victoria Aesthetics, kwa ki zot ofer laba. Pas en bonn zournen ozordi. Thank you. Thank you. Mersi bokou. Mon swete bann osi, bann dimoun ki pe gete, zot a vini. Zot a vini e osi zot in konpran en pe, en clear mind sa ki nou pe esey fer e zot welcome pour pas kot nou. Zisteman, mersi bokou, Cecile. Sa ti nou topik konversasyon.